Temptations and temptation. The key thing efanele niyifunde ukuthi fasting comes with temptations. Jesus on fasting, when finished, was tempted. So Satan is ready to tempt you. It's either he tempts you during or before or when you finish, to mess up every program of your fasting. Yes, asizwe kumama. Good morning, man of God. Good morning, church. Ngine-experience engibe nayo ngoLwesibili ntambama. Owa ngiphuma emsebenzini, ngiphume ngothenga i-veg ngoba uma ngifastile makuhamba iy'nsuku ngiye ngisi kancane e-vegini. So ngathenga isipinashi ne-butternut, kodwa ngamisa nama-veg. Ngafika endlini ngawapheka. Endlini khona umntwana kadadewethu engihlala naye onama-anger issues, babe nenkinga eGoli, obuye ohlala nabo besikhashana la. So uma ngifika ngipheka, ngibone ngayiphuma ekamereni, wavula isicabha, wathi, "Ma, ma, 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 wenzani?" Ngathi mina ngiyapheka, ngipheka, ngiyapheka. "Hayi ma, kuyashisa ma." At this time bekuwu-9, bangibiyele isemsebenzini. Hawu ma, wane-anger umuntu, wangena ekamereni, wagqoka, waphuma, wavula isicabha la. Akajwayele le eThekwini, uhlala eGoli. Ngabuza ukuthi uyaphuma manje, wathi, "Hayi ma, ngifuna ukuwalka nje lapho, imvula iyanetha, ngifuna ma ukuwalka kushawa umoya ngoba manje ngidiniwe." Udiniwe yini? So nje kuthe kusenjalo ngabona, ngakhumbula ukuthi manje vese i-fasting yami ngizoyiqala ngo-12 ebusuku ngawo uLwesibili. Ngabo soshisa isitha la mina, ngathi mina senginqobile, sengidefeatile i-fasting ngakayiqali. Nasebusuku futhi ngaphupha umuntu engiphi into, ngayiluma, ngayidla. Emva kaloko ngarealize, hayibo, konjwa kwakhona into ethi nje, "No, don't eat." Ngayiyeka futhi ukudla, bekuyi-sandwich nje elinolethisa elimnandi. Ngiyabonga. Let's clap for Jesus. Let me teach you something also. IBhayibheli lisifundisa ukuthi izinto zobumnyama zinqotshwa ngokudalulwa. This is a greatest moment that you will never forget if you are honest with your experience on fasting. This is not an experiment. I know what I'm doing. It will help you. Because a fasting of an agreement, if ngingaya eBhayibhelini nginitshengise la. uSawuli wake wamemezela ifasting ehambe nempi kuyoliwa. Wathi akungadli umuntu. Usahamba yena yohlola some other area yempi. Ushiya uJonathan namabutho. Wase declare icurse yokuthi umuntu ozodla kuzoba ukuthi. Hayi, kuthiwa impi yathi mayiqhamuka bebuthaka abantu, base bethola uju, badla uju, bathola amandla. Wathi undodana, "Asilweni sinqobe impi." Banqoba impela, bethola uju lwabanika amandla. Mayesebuya uSawul uthi, "Ngicela ningitshele, nifastile noma ukhona odlile?" They had to be honest because there was a curse looming to destroy them. A joint fasting or a joint anything that you form an agreement, you can't lie and hide within. Elkanah was destroyed by that. You understand ngisho? So to be honest, it assists. I am struggling on fasting. Njengoba ngilapha bazalwane, mina kungehlulile ukufasta. You get what I'm saying? Because you don't fool people, you fool God. Hananiah no Sapphira was the same problem what they did. Baliphatha ngezi igama likaJehova uNkulunkulu wabo. Noma sebenikwa ithuba ukuthi, "Is it this that you decided to offer?" They said yes. So uma uyifastele wena, uyidecidele wena, kwehlukile. Kodwa makuwumkhuleko kuvumelana as a church, be careful. Mawunikezwa ithuba elinjengaleli, iba honest so that you can educate others, because some experience that you're passing it through, someone is passing through the same experience. Then that will assist you to understand that, oh, I'm not alone in this. I'm suffering the same affliction. It means it's normal. We need to fight and pray. Let me give maybe another person so that we go to the word of God quickly. Yes. Ah, soqala ngawe bese sigcina la. Good morning, people of God. Eyami i-experience kube first day ngaba right, but nga-notice ukuthi ebusuku ezingilele ngijuluka ngendlela engajwayelekile, and then na the following day. But this morning vele ngaba dizzy for like 10 seconds while trying to prepare ukudla kwengane. So nakhona siyaxabana naye umntwana, which akuyona into ejwayele ukwenzeka, but ngiyabona ukuthi the time busy ngenza ukudla kwakhe kuyangicasula because I wanna eat. Let's clap for Jesus. I was thinking about wives. Yeah, emini bengicabanga nje ngibathandazela ukuthi ngabe benze njani, ngoba balingwa ngabo labalingani babo. Especially if someone does not respect your religious commitment. Uyovela akucele nje ukuthi umenze akwenzise into ephambene nokukholwa kwakho. Amen. And iBhayibheli ngapha lithi kufanele nivumelane. Manje ngala anivumelene, wena uvele wangena ebhandini. Usuyabika, "Baba, ngisebhandini." Suke isidumo iyonakala manje inkonzo yakho. Uzuqhubeka uzila ukudla kodwa uthukuthele, ukhubekile. Uzunedimoni nje lila manje kwakho. Umbona ngedimoni acaka lona idimoni. These are things that you were supposed to ask questions in your unique setup. Mina environment yami ngihlala kwisimo esinje. How can I do my fasting? Because umkhuleko omenyezela, umkhuleko njani? Kufanele sizilungiselele ukuthi sonke sivumela nokuthi ke isimo sami hayi asingivumela ukuthi ngingene, kube clear nje ukuthi angikho emkhulekweni but ngikhona emthandazweni. Ube umzalwane nje oyi good Christian. Amen. Niyayibona leyo? Ube umzalwane onjani? Yeah. Yes. Good morning, church. Good morning, man of God. Yesterday for me, okay, so I think from Tuesday, ngivele ngagula. Monday, actually, I was fine, went to the gym, mangibuya, mangisemsebenzini, all of a sudden, kwangathi ngingenwa i-flu. Yesterday was very, oh, and then on Tuesday, I thought I wasn't gonna wake up on Wednesday. And then, okay, Wednesday, ngangena kwi-fasting, it went well. And then, okay, I was having fruits. I had to have fruits because I fall sick uma ngingadli at all. And then yesterday, ebusuku ngibe nokuthi after prayer, okay, let me just make, even if ngenza ibizwa ngani? Sweet potatoes and i-butternut bekuncane ngidle kona. Ngathi ngisakubilisile ngazumeka kwasha. So ngagcina ngilale ngingaki. Then I had a fruit ngatsale sengilala. When I woke up, I don't understand. I was experiencing so much joy. I had so much energy. And I skipped ilontuzana. I think I was going to make something to drink. Ngayiskipha yona, ngazisola around 10. Kade ngilambe ngendlela exakile. Yes. Yesterday, praying in terms of reading the word, I was flowing, it was great. Today, I really struggled. Siyabonga. Naku ke ofanele nikuthathe kule exercise benginezisa yona. Fundani imizimba yenu. Pay attention to ama illness that you were not paying attention to. You should know your body. Wonke umuntu ola uyazazi ukuthi umzimba wakhe unobuthakathaka kuphi. Attend those areas ezisuka zidinga uku-attend. If you need to see the doctor, do see the doctor. Ukuze uzokwazi ukuthi lo nyaka ungene emkhulekweni elungela umzimba wakho. Thatha izinsuku ezilungele umzimba wakho. Zihleleni indlela yokuphila nendlela yokudla. Ngokwezempilo, our body hosts trillions of cells. You can look on your screen so that you can write some of the things that I'm going to mention. Some of these cells are very healthy, but some of them are weak and sick. These sick cells are often the ones that causes cancer and other diseases in our body. When you fast and the body is deprived of food and begins to break down cells, is the weak cells that dies first. Which means njengoba imizimba yethu inama cell noma izakhamzimba noma izicubo eziningi kangaka, khona ezibuthaka, khona ezinempilo, khona ezingenampilo, khona ezifayo. I-fasting, masingena ku-fasting, especially the dry fasting, the first day, second day to the third day, if you go direct to the fasting, uncintshe umzimba wakho i-pleasure of food, umzimba wakho uyaqala uzi-rearrange, kube khona izinto olwisana nazo uzikhiphele ngaphandle, which then that gives you ama benefits yokuthi uphile, ube healthier than ukuthi ube destroyed. So lama cells asuke egula izinkubela iwona afa kuqala ngoba akanourisheki, akondlekile, akadli, akakutholi lokhu akudlayo. Because they are weak, they cannot survive through a fast. They do not have the strength. So the first benefits, if you know that I'm fasting, kufanele wazi ukuthi yo umzimba wakho ucomplain, you're not going to die. The key thing is that khona izinto ezizona ezicomplainayo vele fanele zisuke emzimbeni. Bengithi ngamtholo amen lapho. That is why kushintsha smell of your mouth if you're not eating. Umzimba uqala uveze nezigulo bezingekho, wena uthi izigulo, but umzimba uyaqala to fight on its own to try to get rid of unnecessary stuff in your body. The body is being cleansed and purged of those sick cells. Umzimba ngendlela uNkulunkulu awudale ngayo strong ngalendlela emangalisayo. Only the strong, healthy cells can survive through fasting. The body is left with only the very best, healthiest, and well-functioning cells at the end of the fasting. In addition to the unhealthy cells dying off during the fast, the body also empties itself of the thousands of toxics that is exposed to every day by day unhealthy food we consume and in the environment esihlala kuzona. The benefit, the risk of developing cancer and illness is reduced, and the toxins are also released and purged from the body. Lento ke engisho scientifically bathi ngeke uzuyizuze ngemodern medicine. Umzimba wakhiwe ukuthi ukwazi ukuzirejuvenate, uzilaphe. Usukudinga nje ukufeedwa okufanele okuzokwazi ukunikeza impilo kuwona ukuze ukwazi ukuzilapha wona. Uma ningayenza i-research niqaphele into eyenziwa isizwe samaChina, nizoqaphela ukuthi amaChina ngisho inesilonda abathathi muthi directly balapha isilonda. Bakha ama-herbs, bafeed umzimba. They drink, they eat, and then the body will heal by itself. That is how our body was created to be. God built this miracle into the human body from the beginning of life. When you are in fasting, make sure that you are drinking clean and purified water. Amanzi apurified ke ungawabilisa. Ukuze uwapurify ungawabilisa nje. Akufuneki kube amanzi a-ede inongo because lezi inongo ifakwe emanzini suka zizo add something emzimbeni, kanti wena umzimba ufanele uthi get rid of what is unnecessary by its own. After fasting, one should immediately start eating good and healthy food. So through this fasting, you can now reprogram the pattern of your habits, your eating. Ilona thuba lokuthi ushintshe imenu yakho ngokuqala ufaste. Bese mawubuyela manje ekudleni ungabe sabuyela ngalendlela obudla ngayo. Niyangizwa, bathandekayo? Usethubeni elihle kakhulu njengoba uthi ufuna ushintsha idiet kulonyaka, ufuna ukwehlisa, ufuna ukwenzani. That's a good thing to do. When you finish fasting, I mean, redesign your kitchen. Ufuna uqale manje ushintshe izinto ekitchen. One should also begin by eating lightly and chewing food well. Ngagwenyi, ahlafunanga amathumbu. The system inside is very, very fragile and it's narrowed because there were no food that we were normally eating. Ngabe uqala qala ngesteak. Ngiyazi njengoba ufastile, this when the appetite unusual, uvela uhalela into obungayifuni, ungajwayele ukuyihalela. Ngathi usuka lo, uyabona nje, ufuna uqala ngesteak noma uphaka intaba yaseHorebe, iplate hlula intaba sesinayo, uyidilize, uyidilize, ulimaza amathumbu. That leads to cancer, ulcers, because amathumbu akayalimala ngendlela odla ngayo. Ngiyakhumbula sisafasta, sisanda kusindiswa, sasingafundisekile ukuthi uma uphuma ku-fasting wenze njani. I know abazalwane abaningi who had some problems. Abanye, they developed ama mayisefana etoilet umuntu senama problems because uqale ngokudla okuqinile. Sasingazi, never thatha isinkwa fake kumbhubhudla, siye ngale, emva kwaloko siyagula. Next time we can't fast. More you faster, siso siya react, kanti sekunama problems owadale because you are not properly guided. Remember, God made our bodies to be the temple of the Holy Spirit. Their body's ability to heal itself was placed in it by its divine creator, within miraculous abilities far beyond medical science. Ngiyabazi ufazi balento engisho. Ubona uma uqhamuka endaweni ezi-rural, engenazibhedlela, amaklinikhi awekho eduze. Abantu bakhona, amakhehla akhona, akathi uma ephethwe ikhanda amaphilisi. Oh, baphila qinqo. Abagula gula imizimba yabo iyazilapha yona. Basurvive imikhuhlane, yabona isikhathi seCovid. Abantu ababehlala emakhaya abazange abathimule, bakhwehlele, babe nenkinga efana nayo. Because bahlala ku-natural environment and badla ngendlela e-natural. Let's get used to that. I think this may be a good opportunity for us to rearrange our lifestyle in terms of what we eat. Ngicela amen omkhulu. Indlela esidla ngayo iyalidiliza ithempeli likaMoya Ongcwele. And uJesu usongile wathi odiliza ithempeli nami ngizomdiliza. Kusho ukuthi uma ngabe le thempeli lakho limosha, noma ngathi be healed, uthi lo, "I can't heal this one. Is busy ruining my house, destroying my temple." So tshela umakhelwane ukuthi, "Makhelwane, take care of your body. It's somebody's house." Say it again. Take care of your body because it is somebody's house. Akakathandi ukushiya lendlu, akakathandi ukuphuma kulendlu. Safuna ukuhlala sebenze. So phatha kahle indlu. Amen. So mawudle kahle ke, mawubuyela ku normal routine of eating, uzobona isisu sizicleansa sona, sikhipha. Kubalekile ukuthi ngathi ungaqala ngezinto ezi-light indeed, so that the body will flush everything by itself. After that, you'll see that you are rejuvenated, and I encourage you that you should come back again sooner. Don't wait too long. The body will go back to that umzimba wakho usajwayele, ne-appetite yakho isa-discipline. Phinde ubuyele uyijwayeze, uyijwayeze. Mase uyijwayezile, sekuyoba lula ungena kuma-fasting. Don't go for many days at first. That's why we are starting slowly. We are starting how? Yeah, we are on the second day. We are on the second. Is it nice, eh? The first day, it's very difficult. The second day, it's better. And the third day, now you begin to cruise. When you get to the third day, you'll want to continue. And more uyaphuma, uzozizwa uzoba guilty. Bona ukuthi angaze ngasenza isono. Ngenzeni kodwa, Nkosi yami? Bese, "Oh, ngidlile. Awu, kanti besibreakile fasting." So the secret engisurvive ngayo eminyakeni eminingi ye-fasting, bengingazibeki insuku ukuthi ngizofasta insuku ezingaki. Bengiqala nje usuku lwe-fasting, nginikele kuMoya Ingcwele ukuthi angihole einsuku ezingizokwazi ukuzithatha. Kwakuthi noma ngithi ngifuna ukuqeda namhlanje, ngizwe ukugqugquzeleka ukuthi, ah, ngiqedile lolu suku, angingene kolesibili. Ngithi ngena kolesibili, ngithi ngiyaphuma, ngizwe ubumnandi, athi Moya Ingcwele, qhubeka, ngene kolesithathu, ngize ngigcine ngifasta insuku eziningi. Once wayiplana, zivele zibe unyaka. Niyangizwa? Uthi mawulambile namhlanje, uthi, "We, ma kunje kusasele insuku ezingaka." Bese kuqala wena uthi, "Hayi, uNkulunkulu nawe uyabona." Kanti mawuthi uNkulunkulu uyabona, ukhumbula ukuthi nesisu kuthiwa siwuNkulunkulu. Njengoba uthi uyabona nje, usho isisu, awusho uJehova umdali wezulu nomhlaba. IBhayibheli lithi owadala isisu nowadala ukudla unamandla okubhubhisa kokubili. Let's not be ruled by ukudla. Ngizonifundisa maybe isikhathi nesilandela uma singena kwenye fasting ukuthi leli demoni lokudla liyingozi kangakanani. Uyazi nje sidlela ukuphila, kodwa leli demoni lisenza siphilele ukudla. Niyangizwa ngisho? IBhayibheli, uJesu wathemptwa ngendaba into related nokudla. Ngiyakhumbula unqoba kwakhe, wathi uJesu, umuntu akaphili ngesinkwa senyama sodwa, uyaphila nangokukhuluma kaNkuluNkulu. So lento ichaza ukuthi imizimba yethu noma icomplain ifuna ukudla, sometimes we need God to say something, and when we embark on what God has said, we survive for a day, for an hour, for days. But if God does not speak to us, we will listen to our body. That simply means uJesu attempted ukuthi alalele i-appetite yakhe for food noma alalele the commandments of God in his spirit. So the flesh was desiring food, the spirit was desiring the will of God. That's why uJesu athi inyama ibuthaka kodwa umoya uyavuma. Always it's a struggle. So kuloko enikubalulile konke, it is normal. Spiritual attacks, they strengthen themselves to attack you when you go to fasting. Because bayazi ukuthi uma ungena ku fasting, uthatha igxathu, amagxathu amaningi moving forward closer to your destiny in terms of God's purpose for your life than uma ungafastile. Spiritually, you will never be the same. You moved higher spiritually. So the enemy cannot just let you be. He will try. If he can't try emini ubhekile, he will try you at night. But have this spirit so ukuthi I will not stop what I'm doing because it's the right thing. I will not stop because of temptation. Even if temptation come, I'll rise and continue. Don't break fasting because you ate before the days of wabeke ukuthi uzofasta wona. Ngiyazwakala, bathandekayo? If you get used to that, you have a problem. Number two, when you get sick, don't break the fasting. Change the pattern of your fasting. This is what happened to me years back. Moya Ngcwele wathi fasta 5 days. Ngafasta first day, second day. Kwathi kusuku lwesithathu. Ngaba ne problem nga break fasting kungafanele. Every time ngithi ngena fasting, mangifika kusuku lwesithathu bengigula. I got sick azakhulekela umfundisi umsiza. Sasine conference oLundi. I mean, I had to ukufohla, ngathi, "No, I need this evangelist to lay hands on me." Every time once I fast, first day ngizoba right. Second day, ulwesithathu I get sick. And indlela engigula ngangikhishwa isisu. And mawukhishwa isisu uphelelwa amandla. So kwase kuyinto eyaziwayo ukuthi angikwazi ukuqhubeka ngifaste ngoba mina ngigcina ngala. Yini leyo Sathane beyisaba mangithatha unumber 3 ngidlule kuyena? Sengiblockile ngoba uyazi ukuthi maybe my breakthrough is when I break this barrier aseyibekile. So zifundiseni ukuthi ke where are your struggle? We normally fast, ugcine kuphi? I-fasting asimthengi uNkulunkulu ngayo. I-fasting ilola thina toward God, toward life, toward spiritual things. Kuyazwakala, bathandeka? Yithina esuka si-exercise our spiritual life, our will power to obey God. Ah, noma ungafasta insuku ey'ngaki, you can't buy God nge-fasting. I want to emphasize that as you are on fasting, read the word. Do what? I can tell you, first day of fasting and the second day, akuthandazeki. Inyama yakho isuke ingafuni ukuthi either ithi lala noma nje shiya phansi yonke lento. Inhliziyo ibancane, therefore you must know your surroundings. Ungasebenzisi ifasting uhamba usikhuba abantu ngayo. Uyayona ifasting yakho. Kuyazwakala, bathandekayo? Always ask the Holy Spirit to remind you ukuthi wena ukwi-fasting. Don't announce to people. Don't go around tell, "Ah, ngikwi-fasting. Cha, ngabe ngiyadla bandla ukuthi ngikwi-fasting." Akube ukuthi you are cornered to the point where it's now you have to, no, I mean, on the fasting. It should not be Pharisaic. Sikwi-fasting, nisibona nje. Ingakho uJesu eqedile lento yokuthi fanele sibonakale ngezingubo, sibonakale ngokungakami emakhanda, singagcobi, sigcoba umlotha, uthi konke lokho kushiyeni phansi. Gezani bebahle, nigqoke, ninuke kahle, kodwa nikufasting nazi ukuthi obone kusithekeni uyanibona. Kuyazwakala, bathandeka?